Trallallero, trallallà. Bawal. Boneka Ambalabu. Ako na first yun eh. Nahulog ko ako na. Tain mo guys. Tain mo guys. Kasi nampal. Tung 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 sahur. Diba napunto ka na dyan? Baka pag bumugod-biro ko. Boneka Ambalabu. Hindi lilipat. Tuk lang. Put mo na ano? Put mo na ano? Ano, wala naman sila nun. Diba? Rudo ko ng troll yun. Uy, tuso. Hindi talaga. Tung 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 sahur. Bakit ka? Guys, tayo mo. Tung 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 sahur. Trallallà. Boneka Ambalabu. Ayun na ako. Tung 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 sahur. Wait lang, may tinin lang ako, nani. Tinin lang ako. Sabi ko. Ayan, to. Boneka Ambalabu. Uy. Taka na nga. Bombardiro crocodilo. Wait lang. Tung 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 sahur. Paano mag-fly? Ay. Nani. Bulal yung isa. Sabi ko, nani. Pwede din ko rin. Trallallero, trallallà. Wala kasi talon. Eh. Trallallero, trallallà. Trallallero, trallallà. Pang na itong bago sa... Tung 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 sahur. Bulog naman. Bulol ka. Di yan, mali. Dito yung ano. Ay. Bombardiro crocodilo. Tung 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 sahur. Wanay ko amelubay. Ay, baby. Doon ka na lang mo para ano sila. Hulog. O di, yung fly ka. Yung Tung tung fly. tung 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 sahur. La.
Ay mo magkikinig ah. Ay mo magkikinig, mag-try ka. Siguro mo. Ay mo guys. Nakita mo yung mukha niya? Wait lang kasi kala ko makano. Boom. Ang balal. Kung sibuling ka malabo, sibuling. Dami kasi boneka ang balaboy. Hello. Ihulugin mo. Pag babae ah, hulugin mo. Fly! Hindi mo yan eh. Fly sa kaya ano mo to. Aga na. Ganyan mo oh. Oh, Matik na lang yun eh, no? lali. Hulog mo. Oh. Ha? Paano na ano? Baka mo na wall hope. Siyok po, siyok. Ay no. Tung sahur. Ay, Ay no yung kalbo. Ay mo makano. Tralalero, tralala. Tung tung wall hope ka ba? tung sahur. Boom! Sakit. Tralalero, tralala. Ayan. Wawa. Tung sahur. Napanasidang soro. Tung tigo. Boom. Boom. Binik ko sini. Boom. Ba't nasasakit ka? Baka nandyan. Sakit! Uy, ba't ka naman ka? Ano yan? Ito. Tralalero, tralala. Huh. Tung Gusto mo sahur. makano? Try mo. Tayo mo. Ba't ako naman? Pero patay. Ba't ako namatay? Baldog Bombardiro, krokodilo. Bawal daw makano. Akin na. Ito ako sa pinakataas. Eh, tuntog. Bakit kinain niya? Ay, Huwag na. anong libre dyan? Sasayo na lang daw paborito mo. Ano ba yan? Kinikis ko ba? Yan. Strong, no? Yan, ito na. Doon ko naiyak. Alala mo. Ulo ko na. Oo, tama. Ay, hindi. Kala mo. Ay, bakit nililipat ako? Pet. Tralalero, tralala. Bawal. Doon ka. Duga. Boom. Don't be right, bro. Ano to? Ano to, kuya? Tung, tite. Tite. Kasasino. Ano yan? Wait lang. Ano yan sa dulo? Wait lang. Tung. Ito lang. Mamatay na yan. Patawa ko kayo, no? Kay. Tite. Ano ba? Bombardiro, Hindi ko krokodilo. nalilipat eh. Nalilipan ako. Ulog ka. Kaya mo doon. Stop. Stop fly. Tung sahur. Tralalero, tralala. Tung sahur. Takbiro ko tupi. Libastard. Huh?
Tralalala, tralala. Utagil. Masabi yung kadibir ko dito sabi, not tungtung sahur here. Oh. Not tungtung sahur here. Sabi na kadibir ko dito. Sinampal pa ako. Naboneka pala ako. Trallallero, trallallà. Butik na naman matay ko no. Tung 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 Yung tung ano, tung yung tung tungtung sahur. sahur. Hindi yung babae, nasa likod. Ano sabi niya? Bombardino. Apa, dasidap. Gusto mo mamatay? Boom, boom, boom. Mamatay ko na. Boom, boom, boom. Mama, asta dasida. Iyan mo isang pal mo. Tung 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 sahur. Sorry. Sorry. Ba't ka pinaro? Munay ka, abala mo na lang. Minta na yan ako. Banti lang ba? Pinalo ako. Bombardiro Ano crocodilo. ginagawa mo eh? Sinampal ako. Hoy. Ikaw. Ulo kita. Oh, namamatay yun. Boom. Pero namamatay ka. Tung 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 sahur. Oh, tama na yun. Bombardiro crocodilo.